Nos tin un encuentro cu miembronan di Tweede Kamer di Hulanda pa loke ta Koninkrijksrelaties y awe nos a bin bishita e farm aki cu ta yama Happy Ponics, caminda cu a comparti cu nan e modelo, e iniciativa aki cu Franco Bianca a bin cune y pa demostra na e miembronan di Tweede Kamer e potencial cu agricultura comercial tin na Aruba. Como gobierno nos ta kere cu esaki ta un pilar fuerte. Nos ta hincando hopi tempo y atencion den desaroya agricultura comercial como un pilar economico nobo. Nos ta biniendo cu diferente iniciativa, entre otro preparacion pa construccion di un Agri Innovation Park, caminda cu tur nos agricultornan comercial por bin hunto, comparti conocimento y traha un negoshi cu ta feasible y cu ta contribui na seguridad di cuminda, dus food security, pero tambe stimula entrepreneurship. Nos kier tin un potencial grandi y mi kier den lunanan nos dilanti durante e gobernacion aki, nos lo mira agricultura comercial na Aruba florece.